Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tui. Tini nang no ma siri phimo khe Assam hatheh ni chini takhu keha blung wo bung berai ye sikar khe thing yo, lai thanngnaima Sukubar nching yo tini krung ye bung no nougkha satham yakgu wo ba salha ni yakgu wo khe rtuhmo rtuhmo, tini khe sapta ksung ha. Hathibar ksung ha ong phuh wo se tini se bung no rtuh ye mai yag ou. Akhe bung sahang no blung porboto wo kláisuh ye thoi ye thanng ha. Abo thoimo ni kaukma no details bo video no joto suh nai ye tongnai rao nang so ya mani khe ye, tang ya mani khe nang raisa ching te paithaoh ye jora nai di. Bo video akhe kauma phone bai khe ye krunglai ye bini details rao khnanai ni baoh panda wo. Mi briefing ching me ya ong tham klái. Mane bung thanngmo khe abo lai thanngmo Sukubar hla. Aro yo bung khe blung berai thanng mi. Bung suh ong hla. Abo se nouh souhphai ya thanng mi. Hapta ksung ha pura nai tuhlai ha chung. Hing khe tini khe abo mama song mta song thannglai mi, hing khe bai mai tha le toisa wo kláisuh tongmo. Hing khe tini khe mai yag tha ha. Mai yagmo no bsaoh rao le ma rao le hamyama no tha mane thoi hala. Kaham le kroi kha bung. Ar si kokma le. Hing khe bung le bung thoimo la ro ba, je maha blung ni manoi bai wa ye thoi mdong ha, nakhe mphang rao ni krai phi mdong ha, maha abo dei ma idea wo le brekhe ma tong? Abo dei ma rao no chung lamai ya tong ou. Hing khe bung khe blung berai mba ska. Hadu de rekhe phai mi, anto so lama rao kati kau wa khe yagmo tong hla. Hing khe aboro kati kau ong ye phai khe abo jang pho toisa ni, jang pho toisa ni kathokmo toisa sung nung ga wo khe, aro khe kláisuh tong mi se. Jota rao pho hing khe laha le khoja no laha khe khoja, khoja ni kouh wa. Battery rao pho yag no tong ou. Abo se chung lamai ya kho chung pho taoh wo thana bai nang nai tong no. Rukokhlai thoi mi hingma phung ya tong de. Akhe khetma pho rom lamai ya tong no. Dalam pho chu ya kho. Hing khe bini yak bsaoh rao le pla plu bodei khe ma rao le tong de kroi de. Abo no sam steh mai ya ni ma ta bai namo jolai ye buju kroi mo. Kama khe report pho lamai ya, photo bo mai ya. Mkhrouh rao le, mku rao kroi kha la, bum tong ho kroi kha la, chapai khe msa ha. Ai khe chubu rao kma rao de suphi ya pho siphi ya ne. Abo dei ma rao le ang ta song thik ni do chubu rao le. Hing khe bini mmung le ma phi? Bini mmung khe Joibari yang hing ou. Para khe para mmung? Para mmung khe Hatikhal para, Cachar district kho ni, Assam. Bini boyos khe bo 28 bosor. Bsa khrouhtham pha. Ang khe bo Rajaha ni khupo sanaiha se do. Maja ma mung phi tha? Dobin Chongpreng hing yag nai ha. Do khakchang ong khe abo. Joto Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tong di, tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo. Khakchang ha.